HP pakai bejat lagi. Sebel banget gua. Dikit-dikit panas, dikit-dikit panas. Panas dikit-dikit. Sumeng kali ya, kayak bocah. Ribu pindahin air waijem. Oh iya ya, si Henry kan bisa meriksa HP. Gue periksa ah kali sama dia. Ya. Lo kenal si Ajem, Rik? Kenal, emang kenapa dia? Itu bocah salah tau apa parah banget, Rik. Asal kemarin gini, gue mah tau banget udah pasti bakalan orang megang duit. Rokok gue mulu disebut, Rik, sama dia. Ini orang punya duit kayak kemarin. Punya duit mah ayap-ayap mantok mulu. Jadi kadang-kadang mulutnya gue sumber pakai rokok. Dirodok-rodok kalian itu mulut. Lah emang begitu dia mah bocahnya. Lah lu giliran kagak ada hadiahnya lu omongin ke gua. Giliran lu lagi sama dia lu ngomongin gua. Emang sialan juga lu. Lah, emang siapa yang ngomongin lu, Ndrik? Kampung apa sih ini becek banget? Lah gua mah kagak pernah ngomongin lu, Ndrik. Dia emang kayak gitu bocahnya. Woi, lagi kompoin apa lu berdua? Apa lu? Kayak aslinya lu. Kalau mau datang, assalamualaikum dulu. Oh, iya lupa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, dia kayak sama nih bocah begini nih. Datangnya kagak pernah bawa makanan. Ya lu. Orang tahu-tahuan lu. Lu mah tenang aja. Gua bawa bungkusan. Ya. Nih, gua bawa bungkusan. Tenang aja lu mah. Ya, ribet banget lagi. Mas minggir ah, gua mau duduk. Ada urusan apa lu datang-datang kemari? Gua ada perlu apa lu, Ndri? Gua meriksa HP. Lu kan tuh ngemeriksain HP. HP gua panas mulu. Lalu atuh mainin HP gimana sih, Bang? Bisa panas. Lu jemur kali ya? Emang gua gila, segala HP dia jemur. Paken jemur mah bukan HP. Ngaco lu. Nah, itu malah kan emang udah sedang ya, Bang? Sedang apa? Sedangnya diganti. Jadi bercanda mulu. HP gua panas nih. Periksain udah. Lu panik banget sih, Bang, tim HP panas. Udah tungguin bentar. Coba mana sini, Bang, HP lo? Nih. Nih, kalau HP cepet panas, cari begini, Bang, nih. Orang kalian lo bawa ke bidang lo. Kalian ke HP beranak. Suwe banget lo. HP gua dikompres, mana pakai sempak lagi. Wah, gua demuk juga lo. Ah. Jadi bercanda mulu. HP gua